Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ni 33 zinglei phungchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Eihmuarnak ruangah bia an ceihmi Daw Aung San Suu Kyi lei in Vice President Henry Van Thio nih tette a chim. Kale peng ah kahdohnak a chuak. Kale PDF in sii lei hriamtlai nu pali cu thong chungah sii thlopnak nawl an ngah lo. Kawlin peng chung i a ummi khuanga hna i mipi in inn 200 le inn 24 hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh pinah mipi minung panga zong an thah hna. Miang peng Phosuat khua i a ummi sac ralhrang pawl hna cu luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi i PDF chungtel minung pathum an nunnak a liam. Lawnglung peng chungah PDF pawl a hrocertu Aochoyi Hmu Ngiu E le Pyusawṭhi chungtel Nai Nai hna cu an fimtawl hna timi tlangtar a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Eihmuarnak ruangah bia an ceihmi Daw Aung San Suu Kyi lei in Vice President Henry Van Thio nih tette a chim timi tlangtar ka rak chim lai. State Councilor Daw Aung San Suu Kyi an puhmi eihmuarnak caah Vice President Henry Van Thio nih December ni 12 biaceih zung ah tette a rak chim tiah biaceih zung he aa naihniammi sinin thawng theih a si. Kokek thilchia le thil ṭihnung caah hman ding tiah an chiahmi tangka chungin helicopter a cawk, a hlan tiah sac nih an puh. Cu lio caan helicopter cawk le hlan ah a biapi bik rian a ngeimi cu Vice President Henry Van Thio a si. Tuni ah sual an puhmi hna lei in Naypyidaw thong chungah an rak phan tiah a chim. Thonghnih 21 February nikhat ah hramhram in uknak lak a si lio ah ram hruaitu upa tampi an tlaih hna nain Henry Van Thio cu Vice President dirhmun in a um peng i tlaih tong lo. Kum 70 le kum 8 a si cangmi Daw Aung San Suu Kyi cu sualphawtnak 19 an bunh i cu chungah sualphawtnak 14 ca thong kum 20 le kum 6 an khiahpiak cang. Kale peng ah kahdohnak a chuak. Kale peng chaklei ah mipi hriamtlai le sac ralkap kala ah kahdohnak fak a chuak tiah thawng theih a si. PDF le Kale tel in PDF phu fonh le sac ralhrang hna cu Kale peng chaklei Kale Tamu lampawng hrawngah an i kah hi a si tiah PDF pakhat nih Phupha Spring ah a chim. December ni 12 zing suimilam 7 hrawngah kahdohnak a chuak. Mipi hna nih Kale thlanglei ah umkal i ralring hna usih tiah PDF Kale hriamtlai pakhat nih cun a chim. Kale Tamu Asia lam ah November thla chung thawk in kahdohnak a chuak cang i sac ralkap a thimi an tam tiah theih a si. Kale PDF in sii lei hriamtlai nu pali cu thong chungah sii thlopnak nawl an ngah lo timi tlangtar ka rak chim lai. Hramhram in uknak a latu sac nih an tlaihmi hna PDF Kale sii lei hriamtlai nu pali hna cu hma an tuar ko nain sac nih sii thlopnak nawl an pe hna lo tiah Kale khuami pakhat nih Deyaw ah a chim. Sii thlopnak nawl a ngah lomi nu pali cu Lalmuan Kimi, Lalthan Hlui, Lalpiam Fali le Naindon Cin hna an si. Anmah hna hi sac nih an tlaih hna lioah bomrap ci nih a peh hna i an i hliam ko nain an hma a dam tiang sac nih an thlopter duh hna lo tiah a chim. Lalpiam Fali hi ngakchia thonginn ah facang tun an cawiter. Ṭuang an ṭuang a ṭaih caah taifah zawtnak a tuar tiah an chim. Naindon Cin zong biahalnak lioah an hrem tuk caah a mit le a hna theihnak a rawk ngai cang tiah theih a si. Anmah pali hna i Chin miphun nu panga he thonghnih 21 November thla ah sac ralkap nih PDF Kale Battalion pathum sakhan an rak luhhnawh hna lioah tlaih an rak tong. Cu chimmi nu panga hna cu sac ralkap nih ngakchia thonginn ah sualphawtnak 505 A, 50 J le 52 D hna in thonghnih 22 November thla thong kum 12 dan an tat hna. Kawlin peng chung i a ummi khuanga hna i mipi inn inn 200 le inn 24 hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh pinah mipi minung panga zong an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kawlin peng chung i a ummi khuanga hna i mipi inn 224 hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh hna pinah mipi minung panga hna zong an thah hna tiah Kawlain peng mipi vengtu ralkap Pahkha Phah sinin theih a si. Kanbalu peng Kutawng bu ah hrambunh in ummi sac Khamaya 363 in ralkap thazaang 60 hrawng hna le Chetin ah hrambunh in ummi sac Khamaya 369 in ralkap thazaang 70 hrawng hna cu December 9 ni ah Kawlan peng chungah lut in Kukung khua in mipi inn inn 87, Pepinchawng khua in inn 39, Ngiangkung khua in inn 29, Ziphiukung khua in inn 45 le Siaphiukung khua in inn 24, a zapi in inn 224 hna cu December ni 12 tiang ah mei in an khangh hna hi a si. Kanbalu peng Kutawng Buh khua ah hrambunh in ummi sac ralhrang pawl sakhan cu December ni 12 zinglei suimilam pakhat hrawngah Kutawng Buh Revolution KGBR i tel in ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna i suimilam pathum chung hrawng kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei nih Mi-35 vanlawng pahnih hmang in kah an rak bawmh hna tiah Kutawng Buh Revolution KGBR phu sinin theih a si. Myaung peng Phoso khua i a ummi sac ralhrang pawl hna cu luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang lei minung pahnih an thi i PDF chungtel minung pathum an nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Myaung peng Phuaso khua ah mipi inn pawl a khang i umhmun a khualtu ralhrang pawl hna cu mipi vengtu ralkap pawl nih luhhnawh in an kah hna caah minung pahnih an thi tiah Buaci MPDF i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khat Media a chim. December ni 12 zinglei suimilam 9 le cheu hrawngah sac ralhrang pawl nih Phuasaw khua cu mei in an khangh ṭhan lioah mipi vengtu ralkap pawl nih luhhnawh in an kah hna hi a si i ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah theih a si. December ni 11 ni ah sac ralhrang pawl cu Phuasaw khua i an luh lioah mipi vengtu ralkap chungtel minung pathum zong an rak tlaih hna i mah hnuah mipi pawl zong mipi inn pawl zong mei in an khangh hna tiah Buaci MPDF phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Monywa, Tobu khua ah sac ralhrang pawl le tualchung mipi vengtu ralkap kal ah kahdohnak a chuak tiah Monywa Battalion number 11 sinin theih a si. December ni 12 zinglei suimilam 9 hrawngah Tobu khua in a rak chuakmi Pyusawṭhi pawl le tualchung mipi vengtu ralkap karlak ah lam naih tein kahdohnak a chuah i kahdohnak chungah hin hriamnam ngan zong an hman tiah theih a si. A thimi zat tu cu fiang in kan thei kho rih lo. 40 mahmah hriamnam ngan cu voili tiang an kah pinah hriamnam he zong in kahdohnak a chuak tiah Monywa District number 11 in rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Monywa District Battalion 11, PDF Salt Monywa, Special Force 11 PDF, Monywa Myone Pahkhah Phah le Spring Dove Kakuda King Monywa hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Lawnglung peng chungah PDF pawl hrocertu Ochoh Hmu Ngiu E le Pyusawṭhi chungtel 99 hna cu an fimtawl hna timi tlangtar ka rak chim lai. Taningta ramṭhen Lawnglung peng ah PDF pawl a hrocertu Ochoh Hmu Ngiu E le Pyusawṭhi chungtel 99 cu December ni 12 ni zinglei sang ah an kah thah hna tiah Lawnglung peng mipi vengtu ralkap pawl nih an langhter. Lawnglung peng Chawngphiaci khua ah Pyusawṭhi chungtel zong a si i sac ralhrang pawl i khinhmi khuabawi rian zong a ṭuantu Ngiu E nih hin mipi pawl hna cu a hro a cel hna pinah PDF pawl zong a hro cel lengmang hna caah December ni 12 zing suimilam 6 hrawngah amah i a inn chungah luhhnawh in an kah hi a si tiah Lawnglung peng mipi vengtu ralkap pawl nih cathanh an chuah. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Lawnglung peng Jabe khua ah Pyusawṭhi hruaitu a simi Nan Nan nih hin Khua chung i a ummi mipi pawl cheukhat hna cu sac ralhrang pawl sinah thawng a pek in a tlaihter hna caah mipi cheukhat pawl zong khua an um ngam khua ah um ngam loin an zaam hna tiah theih a si. Chauhnimo khua i ummi Pyusawṭhi hruaitu Chisan Mawng i hruaimi Pyusawṭhi phu pawl le sac ralhrang pawl he i bawm in khual a tlawngmi mipi pawl hna cu chekhlainak an tuah hna lioah atu bantuk in Nai Nan cu December ni 12 zinglei sangah Lawnglung peng lampi hmunkhat ah an kah thah hi a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Ṭhan lai.